Horas mahubat tahaganupan. Pay may puka hita ari na bayuon bapa inang asidiar. Pinday hita malubi harajawon ni batatene. Martong ko mahita. Terima kasih bamu Tuhan bani hidup ni uhurmu das bani panorang on boy hanami Tuhan mendeihon ari na bayuon. Pay ma ipuka hanami Tuhan horjanami asitongon Tuhan hatamuma nagabe tukot nami nalaho mendalani makorjahon ari-ari ni guluh nami bani sadarion. Ajari hama nami Tuhan ibaga Yesus Tuhan nami. Amen. Hatani Tuhan batta bani sadarion ibut hun bani kitab Pasalmen 30 ayat 6 sonon ma na tersurat ijai. Marhitei hatani Jehovah do ijadihon langit. Anjaha marhite hosahni pamanganni sagala balani. Sahalinari marhite hatani Jehovah do ijadihon langit. Anjaha marhite hosahni pamanganni sagala balani. Bapak inang hita haganupan on aima pasalmen puji-pujian sonaha ase bangsa Israel ay memberikan puji-pujian, memberikan penyembahan hubani Allah mereka. Halani Allah mereka adalah Allah yang menyelamatkan, Allah yang menciptakan mereka. Anggobani ayat 6 izon jelas do Bapak inang taridah do sonaha kuasa nine bata. Ya tahun do marhitei hatani Jehovah ijadi hondo langit nini. Wah, ternyata luar biasa do Bapak inang marhitei kita pasalmen on ipataridah kondo habagaluni kuasa nine bata na menjadi hon langit marhitei hon hatani. Jana ia tahun anjah marhitei hosahni pamanganni sagala balani. Ternyata Bapak inang markuasa tumangdo pita hosahni ne bata itanohon. Tutu ahado maksud ni pasalmen on ipataridah kuasa ni ne bata. Totu adong tujuan ni hubatta Bapak inang aima bani ayat 2 ya tahun. Say marhabiaran bani Jehovah maganup tanoon anjaha gobir mailobeni ganup sindunia on. Jadi mariteho ni kuasa ni nebata ay Bapak inang hita gabe ada habiaran. Totu habiaran ay bukanlah takut melihat wajahnya, tapi mabiar hita Bapak inang ase ulang hona uhum hita, ase ulang manggila ne bata bani perguluhon ta. Halani merkuasa do ne bata bani guluhku, bani guluh taon, bahkan bani masa depan ta. Totu ada takut akan Tuhan Bapak inang. Nah, halani mari patardakon hita mahomani puji-pujiatta pambalosiota hubani ne bata. Halani ne bata do si mada guluhta. Amin martonggo mahita. Terima kasih Tuhan bani hatamu. Tongon Tuhan hamdo si mada guluh nami. Hamdo na markuasa itanohon. Halanay Bapa marhabiar na matongon hanami Tuhan. Marhitay parlaho na madiar. Jana Tuhan lambin ipuji hanay maham. Ibagas parguluhon nami. Ibaga Yesus Kristus terpuji ham. Amin.